Konteiner tais ne'e mak polu artístiku ida ba produsaun múzika, kriasaun kulturál no empreendedorizmu juventude. Projetu ne'e integra turizmu kulturál no ekolójiku hodi valoriza identidade Timor-Leste, nune'e mós bele haforsa ekonomia kriativa iha rai-laran. Inisiativa kontentór tais ne'e mai husi joven kriativu ida ho naran Natalino Fernandes, ho nia maluk joven sira seluk ne'ebé mak iha paixaun ba múzika, arte no kultura. Joven sira-ne'e motivadu husi sira-nia esperiénsia rasik, bainhira sira buka fatin atu halo sorumutu sira. Hanesan halo ensaiu, enkontru no formasaun ruma maibé fatin la iha. Nune'e hamosu ideia hodi harii kontentór tais iha arredores Institute of Business. Kontentór tais ne'e harii ho objetivu atu halibur foin-sa'e sira ne'ebé mak iha abilidade ba múzika, arte no kultura, hodi bele aprende hamutuk no espresa sira-nia talentu. Kontentór tais ne'e iha haat, ne'ebé uza ba estúdiu múzika, kafetaria, eskritóriu no palku. Kontentór tais ne'e dezeña nia lolon ho modelu tais, hodi promove identidade kulturál Timor-Leste nian. Tais hanesan patrimóniu kulturál ida ne'ebé tenke proteje no konserva, sai hanesan memória koletiva ba orgullu nasionál. Em princípio, hanesan buat hotu mai ho ami-nia ezisténsia banda The Kraken, ami harii 2014. Iha tempu ne'ebá hanesan grupu normalmente kuandu ita atu ensaiu, dala ruma ami buka fatin, ami ensaiu tasi-ibun, buat sira-ne'e. Depois ami-nia observasaun katak desde ita-nia independénsia até agora, ita seidauk iha Sentru Kulturál Timor. Apezar de iha Sentru Kulturál Portugés, Sentru Kulturál Indonézia, hanesan Pusat Budaya Indonézia, no mós seluk tan, grasas a Deus, hanesan Fundasaun Oriente ne'ebé mak sempre disponivel, oferese espasu ba joven artista sira. Infelizmente, hanesan ita seidauk iha sentru kulturál própriu ba Timor. Entaun, buat sira-ne'e hanesan iha, ami enfrenta dezafiu internamente ba banda The Kraken, maibé ami observa mós ba parte esteriór, afeta mós ba joven artista sira, la'ós parte múzika mós, no mós sira seluk. Entaun, ho hanoin ida-ne'e mak iha 2021, ami konsege hetan bolsa husi Uniaun Europeia, mobilidade rezidénsia artístika durante 3 semanas iha Portugal. Iha Lisboa, iha ne'ebá mak ami halo atuasaun iha fatin lubuk ida ne'ebé mak iha kontaktu di'ak loos ho Mestre Kai Limak ninia ligasaun sira, sira oferese. Entaun, ami-nia última atuasaun mak iha LX Factory iha Alcântara, Lisboa. Entaun, iha ne'ebá mak iha fatin ida ke ami haree kontentores barak loos ho pintura kriatividade joven sira-nian. Iha tempu ne'ebá inspira tebes ami hanoin katak karik ba Timor ita bele halo buat ruma hanesan ne'e, mas hanesan karik oportunidade ita bele aproxima governu para bele aprezenta ideia ida-ne'e. Entaun, depois ami fila fali mai, mak iha oportunidade husi apoiu da Prokultura, ne'ebé maka sira loke fundu ida oferese ba artista sira Timor, iha ne'ebá la'ós de'it parte múzika, pintura, kualkér ideia ne'ebé mak bele kontribui ba kriasaun kampu traballu iha setór artístiku. Entaun, iha ne'ebá ami aproveita kedas o tempu ne'e hodi ami apply, aplika ba fundu ida-ne'e. Entaun, fundu ida-ne'e bolu Fundu Prokultura, através instrumentu diversidade ne'ebé mak finansia husi Uniaun Europeia, kofinansia ho jerida husi Instituto Camões, 10.000 e tal. Entaun, ne'e konta ona ho 10% husi ami-nia empreza ne'ebé mak hanesan kandidata. Entaun, foin ida-ne'e la'o mai mak ami aproxima tan ho Ministériu Turizmu Ambiente através Diresaun Nasionál Turizmu Komunitáriu Ekolójiku. Sira interese ida-ne'e, entaun ami kombina mós para além de nia hanesan espasu kulturál ba arte de'it, entaun ami kombina mós ba kafetaria. Entaun agora ita kontentór haat ne'ebé mak espasu multiuzu ba estúdiu muzikál, palku eventu, kafetaria, no mós fatin formasaun ruma ne'ebé mak hanesan ba oin ami sei loke. Entaun ideia mak hanesan ideia prinsipál ne'e mak tanba ami la iha hanesan espasu buat ne'ebé mak afeta ba ami internál, depois ami hanoin katak, em vez de ita loke de'it ba ita-nia grupu, di'ak liu ita loke buat ruma ne'ebé mak boot uitoan nune'e hanesan ninia vantajen ne'e ba mós sosiedade artista Timor-Leste. Konteiner tais ne'e nia apoiu prinsipál mak husi Prokultura, ne'ebé mak apoiu husi Uniaun Europeia, depois kofinansia husi Camões, no mós jere husi Camões. I ao mesmo tempo husi ita-nia governu Timor-Leste mak através Ministériu Turizmu Ambiente, liuhusi Diresaun Nasionál Turizmu Komunitáriu Ekolójiku. Husi ita-nia governu Timor-Leste oferese 15.200 de dólar. Iha faze preparasaun, difikuldades barak mak sira hasoru, maibé joven sira nafatin esforsu no ikus mai konsege realiza duni sira-nia projetu Kontentór Tais. Por ezemplu, uluk loos ami hanoin katak buat atu instala espasu públiku ne'e nia bele inkluzivu liu. Maibé tanba kuaze tinan rua ami halo aprosimasaun barak atu utiliza espasu públiku, maibé tanba ita-nia governu mós halo hela reorganizasaun ba ita-nia espasu sira laran, ami aprosima SEATOU, SEAP, parte husi turizmu, munisípiu Dili, i hanesan difisil tebes ba situasaun ida-ne'e, entaun ami, grasas a Deus, aprosima fali ho IUB, sira mós hanesan buka parseiru kulturál, ne'e mak hanesan ami konkorda, asina memorandu, entaun ami konsege implementa iha ne'e. Entaun ninia dezafiu mak hanesan mobiliza konteiner tanba ne'e buat ne'ebé todan. Maibé ami hanoin tanba buat ne'e hanesan nia sustentável tanba la'ós de'it ba buat kulturál, maibé mós iha ligasaun turizmu, ho mós be kafetaria, entaun kria rendimentu, kontribui mós ba estudante sira ne'ebé mak hakarak halo prátika ruma liga ba área ne'ebé sira estuda. Oke. Mensajen mak hanoin ba joven artista Timor-Leste sira, keta haluha aproveita, utiliza ita-boot sira-nia talentu, labele hanesan pasa tempu de'it, maibé koko uza ida-ne'e mós sai hanesan profisaun ida, koko buka oportunidade sira, direta odamatan husi ajénsia internasionál, no mós ita-nia governu Timor-Leste, dehan katak ami iha mehi ida-ne'e, ami presiza tan parte ne'e atu kompleta. Obrigadu. Estudante sira ne'ebé mak bá vizita iha Kontentór Tais ne'e sente kontente, tanba liuhusi ideia kriativa sira-ne'e bele motiva mós sira atu bele kria sira-nia negósiu rasik. Em primeiru, ami agradese ba parte husi IOB ho De Kraken, ne'ebé halo kolaborasaun hodi harii ita-nia kafetaria ou konteiner tais iha fatin ida-ne'e. Espera, em primeiru, fatin ida-ne'e, konteiner tais ida-ne'e kapás tebes, no furak tebes. Oinsá bele, iha momentu ne'ebé mak oras deskansa nian, ita-nia dosente sira, estudante sira, bele mai hola refreshing iha fatin ne'e, hodi hemu kafé. I dala ruma mós iha tugas ruma karik iha estudante sira ne'ebé iha, sira bele mai iha fatin ne'e hodi halo sira-nia tugas. I konteiner ida-ne'e mós, tais ida-ne'e mós kapás no furak. Iha konteiner tais ida-ne'e mós la'ós de'it iha kafé, maibé sira mós loke ho kursu ba iha toka no kanta nian. Ezisténsia ba konteiner tais sira-ne'e, em primeiru, oinsá para eleva estudante sira, karik aban-bainrua sira hala'o sira-nia estudu hotu, sira bele kria mós sira-nia kampu de, liuliu ba sira ne'ebé ekonomia, sira mós bele kria sira-nia kampu de traballu hanesan mós iha konteiner tais sira-ne'e, iha sira-nia munisípiu, sira-nia aldeia ou sira-nia suku ruma ne'ebé besik fatin ne'ebé turizmu. Atu nune'e bele eleva, bele atrai mós turista sira ne'ebé karik hala'o viajen ba mai, sira bele deskansa hodi refreshing iha fatin ne'ebé sira halo. Liuliu hanesan mós iha konteiner tais sira-ne'e. Fatin di'ak, no fatin seguru tebes ba ami estudante, atu bele halo ami-nia traballu, no fatin sente hanesan hakmatek, no di'ak tebes ba ami, atu bele halo ami-nia traballu de grupu sira, traballu individuál sira. Nia benefísiu di'ak ba ami mak hanesan fatin ne'ebé ke mahon, no ami sa la buka sa kantina sa iha liur, ami halo traballu ruma, ami presiza kantina, kantina iha laran kedan, depois atu presiza kafé ou ne'e, ami nafatin mantein pesan iha kraik, depois ema hodi mai de'it. Kapás loos, hanesan halo ami estudante mós gosta tanba halo iha eskola sai furak liután, hanesan fatin ne'e hanesan di'ak ba ami estudante sira, tanba primeira vez loke eskola ida-ne'e, ne'ebé ami mós kontente tanba fatin ne'ebé di'ak loos. Loos ami-nia hanoin, ami fiar katak ami rua remata eskola, ami mós bele atu halo hanesan fatin agora ami-nia eskola ne'e, tanba furak no bele halo ita-nia Timor furak liután. Kontentór tais hanesan inisiativa dahuluk iha Timor-Leste, husi joven timoroan ne'ebé iha ideia kriativu, transforma kontentór ba espasu multifunsionál. Kontentór tais sai hanesan fatin kriatividade, liuhusi fó espasu ba joven sira atu bele hasa'e sira-nia abilidade, liuhusi arte, múzika no kultura.